Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алатай гьафтеда муниципальный тешкилатдин векилвалдай органра тешкиллувилин сифтегьан заседанияр кьиле фена. Сайтда кхьизвайвал, анрал хуьрерин поселенийрин собранийрин председателар, абурун заместителар хкягъунин, ирид лагьай сеферда эвер гудай депутатрин собранидин составдиз депутатар ракъурунин, гьакӀни гьамишалугъ комиссийрин составар тестикьарунин месэлайриз килигна. Магьачкъала шегьерда кьиле фейи халкьдин сеняткарвилин фестивальда Дагъустандин жуьреба-жуьре районрай атанвай вишелай виниз устӀарри иштиракна. Абурун арада Сулейман-Стальский райондин краеведческий музейдин директор, хъенчӀин къапарин устӀар Набиуллагь Керимхановни авай. Сайтда кхьизвайвал, Набиуллагьа фестивальда вичи гьазурнавай испикрин хъенчӀин къапар ва мастер-класс къалурна. Алакьунрай адаз Дагъустан Республикадин культурадин министерстводин диплом гана. Россиядин игит Радим Халикьован тӀварунихъ галай Кьулан СтӀалрин юкьван школада Сулейман-Стальский райондин умуми образованидин идарайрин арада брейн-ринг къугъун кьиле фена. Ана ЦӀийи Макьарин, Кьулан СтӀалрин ва Герейханован хуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школайрин командайри сад, кьвед ва пуд лагьай чкаяр кьуна. Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школада экстремизмдин ва терроризмдин идеологиядиз акси акциядин сергьятра аваз тухвай жегьилрин спортдин массовый мярекатдикай, 19 лагьай асирда яшамиш хьайи шаир СтӀал Саидан уьмуьрдикайни яратмишунрикай чи машгьур шаир Сажидин Саидгьасанова акъуднавай ктабдикай, райондин кьил Нариман Абдулмуталибов хуьрериз финикай ва ада райадминистрацияда тухвай гуьруьшрикай, райондин культурадин маканрани школайра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай, хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай кӀвалахрикай, инсанрин къайгъуйрикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда райондин печатдин орган тир «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И газетдин 40 лагьай нумра «Райондин уьмуьр: мярекатар ва лишанлу вакъиаяр» рубрикадик кваз ганвай, сад лагьай чин тамамвилелди кьунвай материалрилай башламиш жезва. Абура къейд ийизвайвал, Дагъустан Республикадин Кьилин тапшуругъ кьилиз акъудун яз Сулейман-Стальский райондин образованидин организацийра сифтегьан классра кӀелзавай аялриз чими тӀуьнар гунин кӀвалах Дагъустан Республикадин образованидинни илимдин министерстводин ва Роспотребнадзордин Дербентда кардик квай управленидин векилри ахтармишна. Сифтегьан классра аялриз чими тӀуьнар гунин месэла Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибован кьетӀен гуьзчивиликни ква. Эхиримжи йикъара ада Агъа СтӀал Къазмайрин, Кьулан СтӀалрин, Агъа СтӀалрин ва маса школайра и кӀвалах тешкилнавай ва анрин пищеблокрин материально-технический гьалар ахтармишна. Эхиримжи йисара районда образованидин хиле хъсанвилихъ еке дегишвилер кьиле физва. И кар къалурун яз газетда Агъа СтӀал Къазмайрин ва Алкьвадрин хуьрера цӀийи школайрин дараматрал эцигунрин кӀвалахар хъсан еришар аваз кьиле физвайдакай кхьенвай гегьенш макъала ганва. Райондин школайра Россиядин Федерацияда образование вилик тухун госпрограммадай ва «Точка роста» проектдайни еке кӀвалах тухузва. Газетда кхьизвайвал, мукьвал йикъара Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада цифровой образованидин ва гуманитарный профильдин «Точка роста» центр шад гьалара ачухна. Центр патал кьве класс чара авунва, анаг герек тадаракралди таъмин я. Алай йис машгьур шаиррин, писателрин, алимрин, искусстводин устадрин юбилейралдини девлетлу я. Абурукайни «Куьредин хабарар» газетда гегьенш материалар гузва. Газетдин чун рахазвай нумрада ихьтин кьве макъала ава. Абурукай сад вичин девирда михьи муьгьуьббатдиз кӀур гузвай акси къуватрин хура акъвазай, вири дишегьлийрин залан кьисметдин, гьахълувилин, инсанвилин векил яз хьиз рахай СтӀал Саидан 140 йисан юбилейдиз бахшнава. 20 йис яшда аваз кечмиш хьайи СтӀал Саида чуьруьхдин хазинадик кутур пай екеди ва эхир авачирди я, къейдзава макъалада. ЦӀинин юбиляррин арада бажарагълу писатель, драматург Абдулбари Магьмудова кьетӀен чка кьазва. И кар адан 90 йисан юбилейдиз бахшна газетда «ЧӀалан заргар. кьил алаз ганвай Мердали Жалилован макъалада ачухарзава, писателдин уьмуьрдин ва яратмишунрин рекьикай суьгьбетзава. Макъалада кхьизвайвал, халкьдин юкьва аваз, халкьдин чӀалалди рахай Абдулбари Магьмудов вичел чан аламаз гьакъикъи халкьдин писателдин дережадиз хкаж хьана. Адан ктабар лезги кӀелзавайбуруз гилани сейли я. Машгьур шаиррин ва писателрин юбилейрикай рахадайла, къейд ийиз кӀанзава хьи, и йикъара Цмуррин юкьван школада Алибек Фатахован 110 йисан юбилейдиз талукьарнавай мярекатни кьиле фена. Ана муаллимри, школьникри, яратмишдай интеллигенциядин векилри иштиракна. «Социальный проектар уьмуьрдиз» кьил алаз газетда ганвай макъалада шегьердин къулай шартӀар, хуьрерин территорияр дурумлудаказ вилик тухун, госпрограммаяр, «Виз школа», «Зи Дагъустан, зи рекьер», «Чкадин теклифар» проектар Сулейман-Стальский районда кьилиз акъудзавайдакай суьгьбетзава, и кар къалурзавай тайин мисалар гъанва. Райадминистрацияда, «Куьруь хабарар», райондин прокуратурада «Лезги чӀалан йикъан къаршидиз», «Райондин школайра», «ЦӀийи ктабар» рубрикайрик кваз ганвай макъалайри, Агъа СтӀалрин хуьруьн поселенидин депутатрин собранидин решениди, малуматрини «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 40 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, гуьруьшрив, цӀийивилерив ацӀанва. Дагъустан Республикадин транспортдин ва рекьерин майишатдин министерстводи газетдин редакциядиз хабар гайивал, Дагъустан Республикадин кьили рикӀел гъайи «Зи Дагъустан, зи рекьер» проектдин сергьятра аваз алай йисуз муниципальный 20 районда алишверишда кьенят авур такьатрин гьисабдай 39 объект ремонтда. И такьатрин кьадар 93 миллион манатдилай виниз я. «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада Дагъустан Республикадин образованидин министерстводи онкологиядин азаррикди начагъ инсанар нурарин куьмекдалди сагъардай тадаракар маса къачун патал 653 миллион манат чара авунвайдакай, Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин министрдин сад лагьай заместитель Шарип Шарипов Мегьарамдхуьруьн райондиз мугьман хьайидакай, Бакуда «Самур» газетдин редакциядин коллективди лезги эдебиятдин классик Алибек Фатахован 110 йисан юбилей къейд авурдакайни багъри газетда гегьенш материалар ганва. Чна виликан обзоррани къейд авурвал, алай йисуз республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетди» вичин асирдин юбилей, 100 йис тамам хьун къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз газетдин чинра йисан сифтедилай эгечӀна адан тарихдикай, жуьреба-жуьре йисара редакцияда кӀвалах авур журналистрикай, газетдихъ галаз сих алакъа хуьзвай хуьрерин мухбиррикай макъалаяр, рикӀел хкунар гузва. Чун рахазвай нумрада «Милли журналистика: цӀийи девир, цӀийи газет» макъалада къейд ийизвайвал, 1990 лагьай йисарин эхирра ва 2000 лагьай йисарин сифте кьилера газетдин кӀвалах хъсанди хьана. Гьа йисар газет патал хъсанбур, бегьерлубур тир. ГьикӀ лагьайтӀа, «Лезги газет» 24 чина аваз акъатзавай, адан тиражни 14 агъзур экземпляр тир. Лезги хуьрерикай, анрин агьалийрин вилик акъвазнавай месэлайрикай кхьенвай макъалаяр багъри газетдин чинра мукьвал-мукьвал гузва. Чун рахазвай нумрада 1952 лагьай йисуз Хасавюрт райондин мулкарал арадал атай лезгийрин ЦӀийи Къурушрин хуьруькай, анин агьалийрин къайгъуйрикай, социальный рекьерай тухузвай кӀвалахрикай суьгьбетзава. Малум жезвайвал, алай вахтунда хуьр районда чӀехибурукай сад я. Ана 1400-далай виниз кӀвалер ава. 8700 кас агьалияр яшамиш жезва. «Лезги газетдин» 10 лагьай чин лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай Госмуздрамтеатрдин директор Динара Эминовади газетдин корреспондентдиз ганвай интервьюди тамамвилелди кьунва. Макъалада театрди федеральный программайра иштиракуникай, «ГъвечӀи шегьеррин театр» проектдин сергьятра аваз сегьнеда эцигнавай тамашайрикай суьгьбетзава. Алай йисан 21 лагьай сентябрдиз тӀвар-ван авай алим, арабист, Агъа Къартасви Амри Шихсаидов чи арада амачиз са йис тамам хьана. Газетда хабар гузвайвал, и вакъиадихъ галаз алакъалу яз Агъа Къартасрин хуьруьн школада ам рикӀел хкуниз талукьарнавай мярекат кьиле фена. Анал школадин директор Эрзиман Ибрагьимова, муаллимри ва школьникри чӀехи алим рикӀел хкана, адан уьмуьрдин ва зегьметдин рекьикай ихтилатар авуна. Амри Шихсаидоваз бахшнавай шиирар кӀелна. Гаф кватай чкадал къейдиз кӀанзава хьи, социальный, экономикадин ва маса рекьерай йигин еришралди вилик физвай, машгьур гзаф ксар акъатай Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу макъалайриз газетдин гьар са нумрада гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрадани ихьтин са шумуд макъала ава. И газетдин ирид лагьай чин экономикадин ва хуьруьн майишатдин месэлайрай кхьенвай макъалайрин бинедаллаз гьазурнава. Ана гегьенш чка кьунвай са макъалада КӀварчагъ дередин карханайри, лежбервилин майишатри ва арендаторри ципицӀар кӀватӀ хъийизвайдакай суьгьбетзава. Малум жезвайвал, тежрибалу уьзуьмчияр тир Салман Пирмегьамедова, Фазилат Садикьовади чпин участокрай ципицӀрин тарифдин бегьерар кӀватӀ хъийизва. Карханайриз ва арендаторриз и карда школьникрини куьмекар гузва. Чи ватанэгьлияр гьар сана рубрикадик кваз ганвай макъаладани ихтилат ери-бине Сулейман-Стальский райондай тир ракьун рекьерай нафтӀадинни газдин парар тухунал машгъул акционервилин обществодин директоррин советдин председатель Тимур Бабаевакай физва. Макъаладай малум жезвайвал, Тимур Бабаев вичин хайиди тир Сулейман-Стальский район патал мергьеметлувилин крар гзаф авур ва ийизвай Салман Мегьамедрасуловичан гада я. Тимур Бабаев карчи, экономикадин илимрин кандидатни я. Мукьвара вичин 65 йис тамам хьун къейд авур, ери-бине Агъа СтӀалдилай тир Вагиф Рамазанован шиирризни газетдин и нумрада тамам са чин ганва. Лагьана кӀанда, «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада метлеблу материалар мадни ава. Ихьтинбурукай я завай писатель Гьаким Къурбана марифатдин месэлайрикай, хуьруьн мухбир Абдулла Самедова муаллим Ифриз Алибеговадикай, журналист Рагнета Рамалдановади Дагъустан Республикадин лайихлу духтур Агъамегьамед Хаметовакай, корреспондент Къагьриман Ибрагьимова Дербент шегьердин афгъанвийрин ветеранрин советдин кӀвалахдикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Куругъли Ферзалиеван литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу макъалаяр, итуьжлу хабарар, гуьгьуьлшадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.